bazobona ubandanya kubaho bazohindura imvugo. Yesu ngo babonye atacabaye ngo barahindura imvugo ngo baravuga bati ni Imana akorera, ni Imana asenga, ni Imana yamuhamagaye. Bagiye guhindura imvugo bavuga ngo buki imisi yose kuwa gatanu abagiye gusenga. Bagiye guhindura imvugo bavuga ngo buki imisi yose kuwa gatatu abagiye gutazira Imana. Bagiye guhindura imvugo bavuga ngo buki imisi yose mw'ijoro kuva saa 8 abateramye ari ku Imana ariko aravugana n'Imana. Bagiye guhindura imvugo bavuga ngo buki imisi yose ku munsi wa Mungu abagiye gusenga Imana n'ukuri kose. Ntabwo bayari tuba tuje gusenga, ntabwo bayari dukorera, ariko tuje gusenga Imana yaturemye, kandi Imana ishoboye, kandi Imana itabara, Imana yaremye abarozi, Imana. Mumvise gucakishije Pawulo cyandiki gucana umuriro. Yadacana umuriro ibyanzoka yicishije ngo acana umuriro. Hamaze akanya gatoya abonye inzoka imuriye, ntiyakubishishije ibuye, ntiyakubitishije inkoni, yavuze ngo kazimana cyane, nanjye ndayihanisha umuriro. Guca ijana mu muriro akungomoriramo. Natwe twaje gucana umuriro w'amasengesho, tubakumurira mu masengesho. Ariko hari umuntu yaje gucana umuriro w'amasengesho. Niba hari umuntu yaje gucana umuriro w'amasengesho, tugiye gukunkumurira inzoka zimaze imisi zidukomora, zimaze imisi zitubabaza, abo bateraguzi. Haleluya. Abo bateraguzi bamaze imisi bateragura, natwe turabashira mu muriro. Izo nzoka ziriko ziradukomora, natwe turazikunkumurira mu muriro. Bamenye ko hari umuriro w'amasengesho. Ariko nta muntu akatomanayo. Haleluya. Batakunkumurira mu muriro. Nakindi cyatuzanye, natwe tugomba mu mwanya tukunkumurire mu muriro. Twaje gusenga Imana ifise umuriro. Twaje guhamagara Imana ya yindi Eliya yahamagara umuriro kwaka. Natwe tugiye gucana uyo muriro. Izo nzoka nabo bateraguzi, natwe ivyo badutumye, ivyo batubohesheje, ivyo batuhambishije, natwe tubikunkumurira mu muriro. Inzoka yarimuriye yaturiwe n'umuriro, nawe ivyo bakuvuzeko, ivyo bakubohesheje, ubwo burozi ugendana, aho hantu baguhanze, ivyo bakoze utahari, ivyo bakoze uryamye, ivyo bakoze utarabaho, natwe tubikunkumurire mu muriro w'amasengesho. Turamaze kubona inzu y'ivyuma canke inzu y'amaferabeta akomeye iriko iraturirwa n'umuriro. Etaje ndende iriko irasenyagurika n'umuriro. Bwira mugenzi wawe ngo nta kinanira umuriro. Mubwire ngo nta kinanira umuriro. Nta kinanira umuriro. Nukuri kose nta kinanira umuriro. Oya nta kinanira umuriro. Nabonye imisozi isenyuka kubera umuriro. Nabonye inzu zisha kubera umuriro. Nabonye ivyuma bisenyuka kubera umuriro. Nabonye amazu y'amabloke yose n'amaetaje asha yose kubera umuriro. Nabonye ivyuma bitokomera kubera umuriro. Umuriro n'umuriro nta kiwunanira. Natwe ivyo vyose bisa n'ibikuruhije, hariho umuriro. Hariho umuriro. Waje kwitwara kandi data kandi papa arafise umuriro. Umwami wacu arafise umuriro. Haleluya. Oya haleluya. Narivuze ngo arafise umuriro. Umutima bwawe baboshe, ariko umuriro ushobora kukubohora. Ari iminyoro bakubohesheje, ariko umuriro ushobora kuyicagagura. Haleluya. Gira mugenzi wawe ngo umuriro nta hantu utoshika. Ukuzimu ugerayo, ukirere ugerayo, umuriro nta kintu utokora. Haleluya. Oya haleluya. Kuko turi abana b'Imana, kandi turi mu gishingo cyane, kandi yavuze ngo icyo tuzosaba cyose Imana izogikora. Natwe inkomezi zacu zihagaze muri uyo muriro. Igituma abadayimoni badutinya no kubera umuriro uri muri twe. Igituma shetani atutinya no kubera umuriro uri muri twe. Na Yesu cyatuma
ntibatinya nuko yari mu muriro yarategeka ngo umuriro uguturire abadayimoni bagaca basha kandi ubwo bushobozi yarabuduhaye natwe nicyo gituma abadayimoni bakire kutwubaha bagahundira imvugo kuko muri twe harimo umuriro kubera Yesu Kristo n'umuriro ijambo ryiwe n'umuriro. Haleluya. Kandi baduha ishiro byaramenyekanye ko hari Imana natwe biratubagomba tumenye nk'abadamu n'abakobwa mu munsi kw'Imana ibaho abazi kurira murire abazi gusenga musenge dusenge Imana dusenge ukuri kose numva n'ababaye cyane yagomba ko abadayimoni bimenyekane yuko Imana iri mu ruhande rwacu. Abantu barenga 40 kuri Pawulo bagahaguruka mugabo ntacyo bamugize ndazi ko nawe hariya abari gushika 40 bakurondera bonezerwa bakaririmba wapfuye cyangwa wamugaye cyangwa wapakaye cyangwa wahuye n'ibibazo ariko mu ijuru tubereke yuko hari Imana. Fata umwanya gusenga haguruka na bonozi. Mana mw'izina rya Yesu Kristo Mana ikomeye Mana igira neza tuje imbere yawe tuje kumanura umuriro Eliya yarawumanuye ku bari baje kumufata arenga 50 aravuga ngo nimba wese Imana nimba Imana nkorera ari Imana umuriro uca uracika urabarigita n'izina rya Yesu natwe turakorera umuriro kuri buroro reka umuriro wawe umanuke mw'izina rya Yesu reka umuriro wawe umanuke mw'izina rya Yesu urize batugirira nabi urasanze umuriro wamanukire umuriro wayigishe data mw'izina rya Yesu Kristo turahamagaye umuriro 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 wawe turahamagaye umuriro mw'izina rya Yesu turi abarozi turi abadayimoni turi abapfumu abarara amajoro baduhiga abarara amajoro batumerera nabi mw'izina rya Yesu turahamagaye Mana turahamagaye data turahamagaye Mana ikomeye turahamagaye Mana igira neza turahamagaye Mana itabara mw'izina rya Yesu ni ku bubasha bwawe imbaraga zawe kugira neza kwawe gutabara kwawe Mana mw'izina rya Yesu Mana ubushobozi bwawe umuriro wawe reka wace muri iki kibanza reka ubushobozi bwawe birakubitwe hasi birakubitwe hasi moto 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 shusha moto shusha moto shusha moto shusha moto shusha moto inama z'abadayimoni inama z'abakonikoni inama z'abapfumu inama z'abarozi inama z'ikuzimu inama z'ikuzimu inama zose z'ikuzimu tuzimanire ku muriro tuzimanire ku muriro tuzimanire ku muriro reka umuriro reka umuriro reka Yesu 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 reka umuriro reka umuriro reka umuriro reka ayayayaya izina Yesu izina Yesu izina Yesu moto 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 Mana tunamuhamagaye Imana ishoboye byose. izina rya Yesu umuriro w'Imana urupika urukwira urasenya urapomora urasanura uratwika uratigisa Imana yasohoze mu mutima izina rya Yesu faya muriro moto faya turasenya turapomora irambuye ikuzimu irambuye mu ishyamba irambuye mu kaburi turayikubita hasi izina rya Yesu imbaraga z'Imana umuriro w'Imana ubushobozi bw'Imana imbaraga z'Imana Imana ibohora Imana itabara Imana irema turaremye uburyo bushaka imbaraga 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 ubushobozi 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 imbaraga z'Imana imbaraga z'Imana imbaraga z'Imana izina Yesu turasenya Yeriko turasenya imisozi turarandura turakobombora turarariza turayicaragura izina Chayagura imiyoro imiyoro y'abarozi imiyoro y'abapfumu turayicayagura tuyizira Yesu iyo batwece cyose cy'ubuzima bwacu imiyoro iracagaguritse iwaburitse cy'ubuzima bwawe iracagaguritse iwaburitse cy'urugo rwawe iracagaguritse senga pomora urandura chayagura imiyoro
amasezerano yawe yose umugisha wawe turayishaka